Hello, hello. Zomite maw, Zomite in i phawk ding bang kisamsa i hiam cih leh, tulaitaka minthang mahmah leitungah CNA tena ZRA ten Salai Zaw kap lum, ambush ci hi ven maw, mawtaw tawh ambush ci hi ven maw. Tui hi tak cianga ZRA te pen CNA tena Pyusawthi ci hi ven maw. Thupi sa lo maw, ZRA te Pyusawthi ci. Pyusawthi cih pen Kawlten ni a tagama a tang thei pawl, a shoh thui pawl ahi ve. I telsiam di a, tua hi tak cianga CNA tena ZRA te pen Pyusawthi ci ahih leh, chet khatna i ngaihsun lengah, tui leh CNA tena Tonzang gama bang zong ei hia, Tedim gama bang zong ei hia, Cikha gama bang zong ei hia, gentehna mate. Hih ni a tagama wen shoh pen amau i area le amau i myone zong a thei lo CNA te pen a heh nop uh hang uh a amau Pyusawthi hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh amau gamah ta zo lo ina Tonzang tena sang maw, a san man uh a Tonzang gama CNA teng kibuphual ahi ve. Aina le hi na sana uh a, Zaw aw, zawng in ama khawn thei lo a mi khawn ko a cih lian pen tua ahi ve. Hin CNA in ama area thei le pen Tonzang gama, Tedim gama ahi zong koikoi ah ZRA tawh kikapna di thuam lo. I theisiam tam maw? Ka chim mi na thei mu a cih te dana kei zong a siam hi tuan ka ngei. Cih bang dan hi. Tua hi ciangin hih tengah CNA te a si pen hih thei le pen a tawm zaw lai ei ve. Hih CNA cih hanga amau i nemi a theih uh a le, amau area a theih uh a le, amau area ah amau i nemi a ZRA ten a va kap hi le pen zong a gensiat nop uh a le gensia hen. Ahi zongin ah hih tengah pen ZRA te a gensiat di hi lo in ah Tonzang te a gensiat di hi zaw ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau Tonzang gamah kibuphual ahih cianga Tonzang te a gensiat di hin. ZRA in pen ama i area a kual bang a kap mah di. Kawlten ne tau ne di de a ci ei ve. Kei zong tawmsa lai lo liang mahmah ing. Kei bang ZRA hi leng pen CNA te pen Zogam ah no PDF a a pang na hi uh hang uh a Pyusawthi zaw na hi ve uh. Zogam area ah, Zomite i area ah, Zomite i gamah no i zon na di thuam lo, na ut uh a le no i gamah na om di uh. Hin tua i tak cianga no a sih tak cianga Hualngote zong sam lai mate. Hih pen ong paipai lai di, a bul kipatna hi pan lai maw. Tua i tak ciangin ah i Zomite i neih gam, amau i thuneihna gamah no in do ngam lo in ah, no guak in kihta in ah Hualngote sam lai. Hualngote le bang e, nam nih hi lo e, a na sap uh mangngilh pak mah sing aw cih bang dan hi, cih bang dan. Tua hi tak cianga PDF sem na hi uh a le pen, PDF pen koi lai mun om thei na hi ve uh a. Om thei hangin ah mihing thau tawi khin i hih leh en area tek kinei lele. ZRA te i phal lohna no i sakhan chiah theihna di om lo, kuakua hi ta leh. Na sakhan chiah theihna di om lo, sakhan na bawl theihna di om lo. Zomite gamah. Tua hi cianga Zomite na amau i gamah pen a ut utna ah sakhan bawl thei ve. No khuanpiuh chet na neih kei uh a le ZRA te i phalna om kei a le, Zomite i makaite i phalna om kei a le no i sakhan bawl theihna om lo. Tua hi cianga Tonzang, Cikha, Tedim a thupi penah ZRA te khut sung ahi ve. Hun khat ciang tung gai veve dih, na patau kei vo. Tonzang zong kiteng veve kik dih hi. Bang hang hiam cih leh no i foundation pen hoih lo e. No galte tawh kipawlmawk, namdang tawh kipawlmawk na hi ve ua. Na kipawlpih dih uh pen ZRA te om ahi ve. Na pa uh om ahi ve. Pate simmawh inah namdangte tawh kipawl cih bang zong ngaihsun leu cin maw, hong hi thei lo hi. Tua hi tak cianginah Zoland ten zong thu hong phawk mahmah unla, tua na lungsim ta uh a bat a le pen ken bel na lungsim hong pulak kha kei ning e. Thupi hong sa ing. Na lungsim uh tua a nong paisuak uh a le pen no zong Pasian thupha ngah dih na hi ve ua. Eng tua nong paisuak kei uh a nong kawi kik ak ek, kawi a nong kawi kik khong uh a le bel ahih leh ZRA in ah Zogam a mun nei lo zaw dih maw, no mun nei lo zaw dih. Hun khat ciang kithei dih ve. Tua hi tak cianga no i pawm dih bang ei hiam cih leh na thudot dih uh pen CNA in kum 1000 thau a na tawi phial zong CNA tul teng khat sanginah Zomi ama gamah a pau thei lo thupi zaw lai cih pen na phawk dih uh thupi hi maw. Tua ahih maninah ZRA tenah a gam pen Zomite a gam pen a kep a kul hi, a mipi a kep kul hi. Tua hi tak cianginah hih lai-a hong kiten i salai zaw sihna khong tawh na lungsim uh a guang vet kei leu cin bang hang hiam cih leh amau gamah ZRA ten a va kapin hih bangin bom tawh a bawl hi le pen hih zahtakin bang zahtakin amau ei hong na khat nuam dih. Tun ei pen ZRA te pen hong hih nuam lua kisa a, tun lai-a kikapsak dakdak lianga hong gen liang ahih cianga tua pen bangma thusim loh dih e. Hin amau i gam thei leh CNA ten amau gam thei leh buaina om lo ahi ve. I gamah a sihna dih uh om lo. Bang hanga amau gam thei loin ei gamah si mate. Tua pen i phawk dih mahmah kisam hi. Tua hi tak cianginah i gam teka a thau tawite pen i sih theih dih. Gentehna CNA te hih zahtaka a kiletsak uh hang, Hualngote a kiletsak uh hanginah Falam teng zo maw, Khalkha teng zo maw, a teng zawh lohpi. Tedim na teng un zong galkapte in a kang hi lopi, mimal in a kang ahi ve. Siang gen leng ui kicih din la hi kei deuh ven mate, mihing tektek hi hih ciang. Tua hi tak ciang i nuntakna ngaihsun leu cin PDF tenah na nasep dih uh bang kisam ei hiam cih leh a tungin Zogama, Tonzang, Tedim gama, Cikha gama Zomi teng inah ZRA tawh na kipawm leu uh cin pen Zogam Zomi in pen hih zah kang lo dih cih nambat khat. Tua hi lian. Namdang tawh na kikop man uh a Zomi in hih zah a kang a misi zong hih zah om cih pen hi. Tua hi tak ciah PDF bangzah takin na ding uh zong pen na foundation uh pen hoih nawn lo e, no pen siang gen leng mi thatte suakta mawk na hi ve uh. Galkapte sanga pusu zaw na hi ve uh. Galkapte sangin na khelhna uh lian zaw lai maw. Tua hi tak ciangin na lungsim uh kisik unla na Zo mipih pen na pawm leu cin. Tua hi tak cianginah Zomi na pawm loin, na minam na pawm loin, na beh na pawm loin koi ah a kal lakah genthuah nawn dah mai ni cih bang dan hi. Tua hi tak cianginah no na pawm dih uh pawm loin na galte uh pawm na hih uh ciang uh a Zogamah Zomite kisai lote in kihal ziahziah cih khawng mimal a na huat man uh ahi ve. Tuate galkapte hi lopi mate, Tedim khawngah inn na hal zihziahte uh khawng galkapte inn hi lo ahi ve, Zomite inn ahi ve. Tua hi tak cianga ZRA ten hoih ong sak kei a le ong hilh mah di. Tu cianga ZRA ten zong khatah na phawk di ua bang kisam ei hiam cih leh, mihing pen hoih na sak kei ua le cianggol pipi tawh sat di hi lo e, ciangneu tawh sat di. A sih theihna dite sat di lo, hen dina sat di, sat 40 ciang kisat thei e ve. ZRA ten zong na phawk di ua maw? Zoland te ahi zongin ah cianggol tawh sat lo di, cianggol tawh na sat ua le bel op khong mah di. Ciangneu tawh sat di. Mihing pen sat kul lo a zong thuman ong gen om ahi ve, sat cianga thuman gen om. Tua hi cianga sat 40 val na sat ua le hen dina sat 40 sat di. Tam na sat ua le, tua val na sat ua le pen Pasian in no tunga phuba ong la lian di, tua pen phawk un. A kikhelna di na deih ua a lungsim ong pulak khak nop vat kei a le sat 40 ciang kipia thei maw? Tua pen Lai Siangtho dungzui a kong gen hi. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho tam sim un kong cihna hi. Tua hi cianga sat khelh om lo na di a hen din sat di. Sat 40 ciang kisat thei. Tua val sat lo di. Tua hi tak cianga ZRA ten hih thu pen nong phawk mahmah ding uh kisam hi. Tua hi tak ciangin i Zogam a a nawngkai no Pyusawhti ci a eite ong khiat CNA te pen a vek a ben khak di hi zaw lai. Galkap ben masak di lo, CNA te ben khak masak di. Amau tawh a kipawl CNA tawh kibawl limlim pen Zogam sung pana nuai khak masak di hi. Hin. Tua hi tak cianga amau gamah hih i cih tak ciangin ah i CNA khempeuh hi lo ahi ve. I Zogam sungah ong nawngkai, ong buluh phei nuam a, ong tang ne ong cheh CNA te a kici ahi ve maw? Falam gama Khalkha gam khawnga a om CNA te a kici hi lo. I theihsiam dia, i Zogama Pyusawhti CNA te diktak zaw ahi ve. Galkap a sim nop ua le bang hangin ZRA a sim bang un ah galkapte sim le e. Koi ah piatana om lo ahi ve. Galkapte sim loin CNA ten Zogam galkapte ta ong sim phei uh pen ei gamah ong om in ah, eite ong sim mawh in ah, ahi na. A bana bangci a si uh ciang uh a, i online a ong ten in ah huhna ngah theih nadi uh le ZRA te mi tampi takin a luhhuan theih nadi uh a, tua pen lai a ong ten uh ahi ve. I theihsiam di. Tua hi cianga i Zoland te zong nong pil mahmah diu kisam ta maw? Tua hi tak ciangin na Zogam na huk kei a le kuan hu di. Kua tawh kipawl di ne hiam? Na pa uh CNA tawh kipawl lai di ne huam? ZRA te tawh Zomi tawh kipawl zaw di ne hiam? Zomi innpi ah Zoland ten khuang phawk leu cin. Tu ciang Tonzang i galkap ten zong khuang phawk leu cin. Namdang tawh nong kipawlpawl ua le tu laitak bel ahi le Tonzang ah tang thei mah nute a sawt ciangin ah i na na khat ua le Tonzang galkapte zong no zong kizial kha mai di hi maw? Tua hi tak ciangin ken kong deihsakna tawh kong gen hi. Ei pen a kikhen thei lote hi hang maw? Tua hi ciangin ZRA te dinmun na theih nop ua le India ah gal kibuaipih, Kawlgam ah kibuaipih, mun nih a thukham nam nih a kikhen dan a ZRA nam nih a kikhen ahi. Amau palai sep zah in e le Tonzang galkapten na sem zo na uh a, Zoland ten na sem zo na uh a, na sep zawh lohpih uh. ZRA te kap di le busim di bek a sem zo na hi ve uh. Tua hi tak cianga Zomi a kemten amau India i mipihte hung e, i Kawlgam a mipihte hung zel. No koi ah galkapte a do kinei in a ZRA te do do. CNA ten zong siang gen leng na do diu Khalkha a Falam a te na do zawh lohpih uh. Tedim zong na luh zawh lohpih uh. Tedim mihaute inn khawng teng luh in a, inn hal in a, Pyusawhti zaw na hi ve uh no. Tua hi tak cianga CNA ten a na pilvang uh kisam ta e, na mawhna uh na kiphawk uh kul ta. Tua hi tak ciangin nang i CNA kiletsakpih kenla PDF pang na hi leh PDF i dinmun in pen mi thah di hi lo ahi ve. No pen PDF cin mi that that mawk, dalan cin mi that that mawk. Mi gam a om in a, mi area om in a, a tuate simmawh nuam lai. Tua i ciangin Hualngo ten zong khua na phawk dih uh. Tua i tak ciangin i phawk dih a, Hualngote ci leng zong ei a kipai thei lo unaute i ve. Zosuante kuakua i hi ta leh CNA te zong Zomite mah i ve. A iang a no i khuak pen aisa a mit a phei pai dan a, a keng zong phei pai pai in a, no zong phei pai pai, phei pai pai in a, no i area thei lo in Chinpi ne hong tung mawk na hi ve uh. Chinpi ne Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gam khong luh to nuam ta mate. Hin i CNA pen Pyusawthi ci nawn kei ni, aisa ci ni maw, aisa dan a phei vahvah. CNA ten khua na phawk dih uh maw. Tua i tak ciangin na lung uh a heh na pa in thin hi a rim, in tirim duh a nih cuan in area om uh la. Tonzang gam le Cikha gam le Tedim gamah buaina nong bawl nawn loh dih uh. CNA ten na keng uh pen na aisa keng uh le na aisa mit uh CNA ten puahpha un. Tonzang galkap ten zong puahpha un. Tui hi le nong puahphat uh ciang ua CNA te le Hualngote pen Tonzang gamah hong thuneihna dih om nawn lo. Tua i tak cianga amau hong thuneih nop ua le ZRA te gei-ah a khuan ngen dih in a, kilepna bawl dih in a tu a om thei e ve. Amau khuan piuh chet hong piak a le om thei. Tua i ciangin a Pyusawthi pen ZRA hi lo in a Tonzang galkapte aina no galte tawh kikop na hi uh ciang ua Hualngote aina na makai uh pen CNA, CNF, aisa te, aisa pawlte, no pen aisa group ci ta ni. Tua hi ciangin ZRA tawh kipawl lo khempeuh aisa innkuan ci ni maw. Tua hi tak ciangin aisa, na aisa khuak uh le na aisa mit uh le na aisa khete uh hoih takin hong ki-en un la, na om nadih dinmun uh hong phawk sawm ta un ci-in a thakin kigen nuam hang. Tua hi tak ciangin i kong itna tawh kong genpih hi maw. Tua hi tak ciangin hoih taka nong tat kei uh a le galkap zo nawn kei nuteh, zo nawn kei nuteh hong ci lel mai ning. Cikmah in zo nawn kei nuteh. A hang pen maw, amau Buddha bata hin a sungah hong kigul luk hin e. Suu Kyi te khong tai lo in, Win Myint te khong tai lo in, bang hangin Pawipang tai sese. Tui kei le namdang khut sung a tung dih hi ta ih cianga i Kawlgam pen upadi pen. Tua ih mana namdang khut sung tung lo dih a, dauhta sasa ekteh liang hong taisakna a hang. Tunung zong kong gen khin ve, kumpi hong sem kenteh kong cih maw. Kinem dah lel vo. Na kinem kei leu cin tua ih tak ciangin a Kawlte pen hong nah khat hanga amau pen a sunga India hi ta le Sen hi ta le koi tuamtuam amau Buddha le Buddha a kigum mang ahi ve. No Khristian te mawhna maisak dih 70 munmun sagih vei cin a, aisa banga phei pai gai na hi uh ciang ua tua mana i Zogam a kemte ZRA te Pyusawthi cian na galte un khiatkhiat in no zong thupi sa lai din commitment lai din mate. Tua ih tak ciangin Zomite na tua kipanin a na aisa mit uh, na aisa khe uh, na aisa khuak uh hong kem un la, Zogam Zomite tawh hong kikop in a na hong sem leu cin tui hi leh i Zogam pen mun tuamtuam ah suakta in numei naupangte i nuntakna, ngaknu nupite i suahtakna dih pen tua pen lampi hong om hi maw. Tua ih ciangin i Zogam mihaute i zong, sumbawlte i zong a suahtakna dih uh inn khawng mot katkat nawn lo dih cihte pawl mi zong kimot thahthah nawn lo dih, a kithat zong tawmtuam pah dih. Tua ih tak ciangin a in hih bang kong gen ciang Tonzang ten na na sa lo na ua, na na sak ua le zong i na hihna hong kikhoih kha cihna hi mai hi maw. Ahi zongin ken kong ngaihna tawh kong hi in a na kipawlpih dih uh pen i na aisa pu uh CNA te hi lo hi maw. Zoland ten zong na aisa pu uh CNA te hi lo hi maw. Tu pen khuang phuak kon. Hualngo ten zong Tedim gam ah na om nop lai ua le, thau na tawi nop lai ua le, na aisa khuak ko pen ong paikhia ta unla, na kipawlpih dih uh. Tedim gam kua in uk ei hiam cihte nong phawk dih uh. Hualngote tawh, Tonzangte tawh, i Zolente tawh, a diakdiakin Zolente tungah bel ka lungdam hi maw. Tua ih ciangin kilemna om theih nadin bang kisam ei hiam cih le Lai Siangtho na tam sim unla, i mit le i aisa khuak le i aisa khete a nei CNA te panin ah ong kihem kha un, ong pilvang ta un ci-in ah a thakin ong genpih ing. Tua ih ciangin lungdam hi, Pasian min tawh kong genpih hi. Hoih a sa teng in ah na innkuan sung le khua le tui ah nopna om henla, hoih a sa lo tengin no i deihna bang lian in ah, no i gelna bang lian in ah, a hoih na gel ua le a hoih tawh Pasian in ong thuk henla, a hoih lo na gel ua le a hoih lo tawh kizui in no i tungah, a mawhte tungah ong thuk hen. Ahi zongin na innkuanpih, na zi na ta uh, na pi na pute uh bangmah a thei lote pen Pasian in ah a nuntakna ong humsak hen. Tua ih ciangin CNA te lakah Zomi kampau kuakua si ta leh Zomi ZRA ten khasiat kei un. Bang hang hiam cih leh amah pen a minam kithei nawn loin gal suak khin ahih cianga gal pen gal lakah a sih kul hi maw. ZRA ten na phawk dih uh. Tua ih tak ciangin kuamah in khasiat nawn kei un. CNA te lakah, namdang lakah i a siamnak le Tedim kampau a bang kampau ahi zongin ah i a siamnak le khasiat nawn kei un. Amah pen gal suak khin ta hi, thu hoih mu zo nawn lo cihna hi maw. Tua ih tak ciangin ZRA ten na phawk dih uh a tua ong phawk un. Tua hi tak ciangin i nuntakna bang kisam ei hiam cih le Zogam Zomi ten ah i gam i kep dih le i minam i kep dih tua kisam hi maw. Lungdam ei, sawm lohpi in ah ong gen buat kha ka hih ciangin ah gen khelh a om a le la i Pasian i hoihsakna ci ni maw, gen phat a om a le la Pasian i hoihsakna ci ni. Tua ih ciangin hih ka gen kammal tawh kizui in Pasian in ah no le kei kikal ah i thu ong khen ta hen. Tua le no khat le khat thautawi khat le khat tungah zong Pasian in ah thuman lamah thu ong khen zaw ta hen. Pasian i deihna khempeuh Pasian i deihna hi ci-in ah tua tawh hizah kigen ni. Tua ih ciangin na khempeuh Pasian ap ni. In ah kong vaikhak nop in Lai Siangtho Piancil pan na na sim leu cin na pil nop uh a le tua hi. Lungdam ei maw, na vekpi un.